Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Регина Кубайкина. Сывлӑх сунатӑп пирӗн паянхи кӑларӑмра. 30 ҫул кӗтнӗ ӗмӗт тинех пурнӑҫланчӗ. Малашне Чӑваш патшалӑх университетӗнчи бассейн халӑха йышӑнма пуҫлать. Республикӑри виҫҫӗраллӑ суйлав участокӗ онлайн-сӑнавра. Ыттисенчи видеокамерӑсем те мӗн пулни-иртнине ӳкерсе ҫырса пырӗҫ. Патӑрьел районӗнчи Турханта вунтӑваттӑмӗш хут пленэр иртрӗ. Кокель ячӗпе йӗркеленӗ тӗлпулусенче ҫак тапхӑрта 165 ӳнерҫӗ пулнӑ. Авӑн уйӑхӗн 17, 18, 19-мӗшӗсенче сасӑлав кунӗсем. Раҫҫей шайӗнче Патшалӑх Думин депутачӗсене суйлӑпӑр. Чӑваш Енре Патшалӑх Канашӗн ҫӗнӗ йышне йӗркелӗпӗр. Кашни суйлав саккунпа килӗшӳллӗн те уҫҫӑн иртмелле. Сасӑлав лапамӗсем яваплӑ куна хатӗр. Кӑҫал суйлав йӗркине тимлекенсем валли халӑх сӑнавӗн центрӗ ӗҫлӗ. Сӑнавҫӑсен центрӗ Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче вырнаҫнӑ. Унта сасӑлав лапамӗсенчи ӗҫ-хӗле е пӗр-пӗр вӑхӑтра пулса иртнӗ кӑткӑс саманта пӗтӗмпех ятарлӑ мониторсем ҫинче сӑнама пулӗ. Вӗсем саккӑр. Пӗтӗмӗшле виҫҫӗраллӑ суйлав участокне сӑнаса тишкермелле пулӗ. Экрансенчен парти ҫыннисем, сӑнавҫӑсемпе журналистсем пӗтӗмӗшле ӗҫ-хӗле тимлеме пултарӗҫ. Вӗсем валли кунта ятарлӑ ӗҫ вырӑнӗсем хатӗрленӗ. Авӑн уйӑхӗн 17-18 19-мӗшӗсенче суйлав кунӗсенче общество сӑнавҫисен центрӗ ӗҫлет. Кунта кашни суйлав участокӗсенчен информаци килет. Информаци лапамӗ кунта вырнаҫать. Унпа паллаштаракансем общество сӑнавҫисен штабӗн ертӳҫи Александр Белов тата тӗп суйлав комиссийӗн ертӳҫи Александр Цветков пулать. Унта ҫавӑн пекех хӑнасем, тӗрлӗ экспертсем хутшӑнаҫҫӗ. Общество сӑнавҫисен центрӗ виҫӗ кун талӑкӗпех ӗҫлет. Ҫавӑн пекех паян журналистсем Ҫӗнӗ Шупашкарти суйлав участокӗнче пулса курчӗҫ. Кунта суйлав кунне хатӗр. Сыхлӑх йӗркине пӑхӑнасси пирки манмалла мар. Кашни суйлакана перчеткепе, пӗрре усӑ курмалли ручкӑпа тата хӳтӗлев маскипе тивӗҫтерӗҫ. Саккун тӗлӗшӗнчен те ыйтусем пулмалла мар. Бюллетеньсене ямалли ещӗксене пломбӑлаҫҫӗ, каҫхине 20 сехет хыҫҫӑн хутсене ятарлӑ сейфа вырнаҫтарӗҫ. Кашни ир суйлав кунӗсенче сакӑр сехет пуҫличчен суйлав комисси членӗсем стационарный ещӗк тата переносной ещӗксене кӑтартаҫҫӗ, ӑна пичетлеҫҫӗ. Ҫав япала видеокамерӑсем умӗнче иртсе пырать. Кашни участокра видеокамерӑсем пулаҫҫӗ. Ҫав суйлав бюллетенӗсене куҫарни те видеокамерӑсем айӗнче пулать. Ҫак кашни каҫ кун ҫиччӗмӗш, кун саккӑрмӗш кунсенче видеокамерӑсем ӗҫлеҫҫӗ, вӗсем металлический ящик ҫине пӑхаҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗн 19-мӗшӗнче вара бюллетеньсене шутлама ярӗҫ. Хӑйсен шухӑшне палӑртас текенсем ирпе сакӑр сехетрен пуҫласа каҫхине 20 сехетчен суйлав участокӗнче сасӑлама пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Татьяна Трофимова, Татьяна Молокова, Андрей Шоклев, Игорь Зверев. Ял ачисемпе хуларисем пӗлӳ илмелли майсем пӗрешкел пулччӑр. Вӗсене аталанма ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ мелсемпе тивӗҫтерес тесе тӗрлӗ ял-салара ӳсӗм лапамӗсем уҫӑлаҫҫӗ. Вӗрентӳ наци проекчӗ пулӑшнипе халӗ Шупашкар районӗнчи Ишек шкулӗнче те ҫакнашкал вырӑн пур. Юрий Николаев вуннӑмӗш класра вӗренекенскер пуласлӑхра тухтӑр пулма ӗмӗтленет. Ҫав тӗллевпе патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне лайӑх тытма тӗллев лартнӑ. Хатӗрленме халех пуҫланӑ. Кӗнекери вуласа пӗлни пӗр япала, алӑпа тытса курни пачах та урӑхла теҫҫӗ унпа пӗр класра ӑс пухакансем те. Вӗсем халӗ вӗр ҫӗнӗ класра физика, хими, биологи шӗкӗлчеҫҫӗ. Питӗ нумай тӗрлӗ оборудованисем, тӗрлӗ экспериментсем тӑватпӑр уроксенче. Вӑл мана питӗ пулӑшать. Эпӗ хам 11 класс пӗтерсессӗн ЧГУна вӗренме кӗресшӗн. Сухан хуппин сийне, шапа, ҫӗлен тата ытти чӗр чун кӗлеткине микроскоппа тӗрлӗ хатӗрпе курма питӗ интереслӗ иккен. Ҫамрӑксене ҫеҫ мар, вӗрентекенсене те. Халӗ пирӗн шкулта питӗ нумай ҫӗнӗлӗх кӑҫал. Темле тӗрлӗ оборудовани химипе килчӗ, биологипе. Эпир питӗ тӑрӑшатпӑр, ачасене питӗ килӗшет. Ҫутӑ хӑтлӑ пӳлӗмре ларса вӗренес, тӗрлӗ хатӗрпе усӑ курса тавракурӑма аталантарас тӗллевлӗ ҫамрӑксене республикӑри вӗрентӳ министерстви пур енлӗн пулӑшма тӑрӑшать. Вӗренӳ наци проекчӗн шайӗнче Чӑваш Республикин пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан 61 шкулта вӗренӳ ҫулӗнче физика, хими тата биологи предмечӗсенче вӗрентмелли цифра лабораторисемпе, интерактивлӑ комплекссемпе тата пысӑк технологиллӗ оборудованипе пуянлатнӑ «Точка роста» наукӑпа технологи вӗренӗвӗн центрӗсем ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Ачасене шкул саккинчен хӑйсене килӗшекен професси суйлама пулӑшасса шанаҫҫӗ ӳсӗм лапамне уҫакансем. 2017-мӗш ҫултанпа «Хӑрушсӑр паха ҫулсем» проектпа Чӑваш Енре 530 ҫухрӑм ытла ҫул юсанӑ. Ҫак таранччен нумай кӗпер ҫӗнелнӗ, ҫухрӑм-ҫухрӑм ҫутӑ юписем лартнӑ. Кӑҫал та ку енӗпе республикӑра нумай ӗҫ тумалла. Такӑр та паха ҫулсене тӗпрен юсама кӑҫал ҫеҫ хыснара 2 миллиард та 800 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Вӗсенчен 900 миллиона яхӑн тенки – федераци укҫи. Что мы должны сделать на эти деньги в текущем году? Ҫак укҫапа мӗн тумалла-ха пирӗн? 115 ҫухрӑм ытларах ҫула тӗпрен юсамалла, 8 ҫухрӑм ытларах ҫутӑсем лартмалла. Виҫе кӗпер ҫӗнетмелле. Хальлӗхе палӑртнӑ суммӑн ҫуррине ӗҫе кӗртнӗ. Кӑҫалхи пысӑк та пӗлтерӗшлӗ ӗҫсенчен пӗри – Шупашкарти Граждански урамӗнче ҫула ҫӗнетесси. Ҫавӑн пекех тӗп хулара «Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем» программӑпа виҫӗ проект пурнӑҫланмалла. Ҫӗнӗ Шупашкарта та Советски урамӗнче такӑр ҫул пулмалла. Улатӑр, Ахматова, Ардатов, Элӗк, Кивӗ Атикасси, Сӑр, Никольски, Етӗрне, Калинино ҫулсемпе те малашне транспорт пӗр чӑрмавсӑр ҫӳреме пултарать. Ӗҫсене кӑҫал чӳк уйӑхӗччен туса пӗтермелле. Кассӑн-кассӑн ҫумӑр ҫуса иртни ҫӗр ӗҫченне самай чӑрмантарать. Чӑваш Енре паян 11 районта пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене пухса илессипе пуҫ ватмаҫҫӗ. Хальлӗхе 578 пин тонна тӗш тырӑ тӗшӗленӗ. Вырма вӗҫленсе пырать пулин те хуҫалӑхсенче ӗҫлемелли чылай. Ҫӗр улми кӑлармалла, пахча ҫимӗҫ пухмалла, кӗрхисене акмалла. Алӑ усса ларма вӑхӑт ҫук. Ҫар ӗҫченӗ хӗвеллӗ ҫанталӑкӑн кашни сехечӗпе усӑ курма тӑрӑшать. Сӑмахран, паянхи кун тӗлне 1400 яхӑн гектар ҫинче ҫӗр улми пухса илнӗ. Етӗрнесемпе тӑвайсемсӗр пуҫне пур районта та халӗ ҫӗрулми кӑлараҫҫӗ. Чӑваш Енре хальлӗхе 25 пин тонна ытла иккӗмӗш ҫӑкӑр пӳлмене кӗнӗ е сутлӑха кайнӑ. Патӑрьелсен, Вӑрнарсен, Канашсен, Куславккасен, Каҫалсен, Вӑрмарсен, Елчӗксен пухса илнӗ лаптӑкӗсем 100 гектартан та иртеҫҫӗ. Ҫӗрулми тухӑҫӗ пӗлтӗрхинчен пӗчӗкрех. Гектартан 183 центнера яхӑн тухса пырать. Тӑватӑ районта хӑмла татаҫҫӗ. Етӗрнесем пуҫаруллӑрах. Вӗсем тата вӑрнарсемпе вӑрмарсем, ҫӗрпӳсем 47 ытла гектар ҫинче симӗс ылтӑн татнӑ. Хӑмла гектартан вӑтамран 15 центнер ытла тухса пырать. Вӑрмарсен кӑтартӑвӗ тата пысӑкрах, 18-па танлашать. Кӗрхисене те вӑхӑтлӑ акмалла. Республикипе хальлӗхе 80 пине яхӑн гектар ҫинче ырашпа тулӑ акнӑ. Ку палӑртнин 76 проценчӗ. Канашсемпе Сӗнтӗрвӑррисем кӗракине вӗҫленӗ. Шӑмӑршӑсем вара кирлин ҫуррине те пурнӑҫламан-ха. Шывра ишни кашни ӳсӗмри ҫыншӑн усӑллӑ. Ҫамрӑксем вара уйрӑмах ҫак спорт тӗсне кӑмӑллаҫҫӗ. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн хастарӗсем те шывра ишессипе иртекен ӑмӑртусенче хӑйсене тивӗҫлӗ шайра кӑтартаҫҫӗ. Анчах та ӑсталӑхне туптама ишмелли вырӑн пулман. Паянтан ҫак ыйту тӗпрен татӑлчӗ. Ҫӗнӗ бассейна савӑнӑҫлӑ ларура уҫрӗҫ. Пӗрремӗш ишекенсем объекта пахалама та ӗлкӗрчӗҫ. Вӗсен йышӗнче Маргарита Мельникова репортер та пулчӗ. Бассейнра тӑп-тӑрӑ шыв, пӳлӗмсем хӑтлӑ та ҫутӑ, илемлӗ те меллӗ. Сывлӑха ҫирӗплетме кунта пӗтӗм майсем пур. Малашне Чӑваш патшалӑх университетӗнче ӑс пухакансем пӗр чӑрмавсӑрах сывлӑхне ҫирӗплетме, аталанма, вӑхӑта кӑмӑллӑ ирттерме пултарӗҫ. Эпӗ спортпа питӗ туслӑ. Малашне ку бассейна ҫӳреме шухӑш пулман. Мӗншӗн тесен кунта питӗ илемлӗ, ҫутӑ, пысӑк. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх ҫӗнӗ объекта хута янӑ чух хӗрлӗ хӑю касаҫҫӗ. Кунта вара сумлӑ хӑнасем тӗрлӗ ӑмӑртусенчен илсе килнӗ кубоксенчен бассейна шыв ярса хӑйсен савӑнӑҫне палӑртрӗҫ. Бассейн тӑрӑшшӗ 25 метр, тарӑнӑшӗ вара 2 метра яхӑн. Кунта тӳрех ултӑ йӗр ҫинче ишме май пур. Малашне кунсерен сывлӑх ҫурчӗ кулленех пилӗкҫӗре яхӑн ҫынна йышӑнма пултарӗ. Ҫак объект питӗ ҫӳлти шайри технологисемпе тунӑ объект. Мӗншӗн куратпӑр ӗнтӗ, тимӗртен тунӑ чаша, ӑна вырӑнта сыпӑнтарнӑ сварка енӗпе. Унсӑр пуҫне шывне тасатакан технологисем те самый-самый ҫӗннисем. Ҫавӑнпа та ҫак объект, паллах ӗнтӗ, ӑна пурнӑҫра тытса пыма самаях меллӗрех унччен тунисенчен. Унсӑр пуҫне куратпӑр ӗнтӗ кунта ҫутӑ, питӗ илемлӗ тата килсе ҫакӑнта ӗнтӗ спортпа туслӑ пулма ытти условисем те пур. Спортпа туслӑ пултаруллӑ студентсем вара паянах бассейнри шыв ӑшӑлӑхне туйса илме пултарчӗҫ. Эпӗ питӗ савӑнтӑп шыва кӗме кунта. Шыв питӗ ӑшӑ. Малашне эп кунта килеп. Шыва кӗрсе каяп. Эп питӗ савӑнтӑм. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Андрей Шоклев. Кӗтнӗ премьера. Ҫак кунсенче республикӑри пӗлӳ ҫурчӗсенче вӗренекенсем «Виҫӗ хӗвел» фильма курса киленчӗҫ. Ӑна Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти пуҫарнӑ шкулти киноуроксем проект пулӑшнипе ӳкернӗ. Фильма хатӗрлеме ачасем те хутшӑннӑ. Вӗсем тӗп сӑнарсене калӑпланӑ. Ӑса вӗрентекен «Виҫӗ хӗвел» кино тухассине чылай шкулти ача кӗтнӗ. Ку ахальтен мар. Шӑпах вӗсем иртнӗ вӗренӳ ҫулӗнче 150 тонна ытла хут-хӑмӑр пуҫтарса хӑйсен хастарлӑхне кӑтартнӑ. Ырӑ ӗҫрен пухнӑ укҫана фильм ӳкерме панӑ. Премьерӑна проект ертӳҫисемпе пӗрле хут-хӑмӑр пуҫтарас акцире палӑрнӑ ачасене те йыхравланӑ. Эпӗ 474 килограмм макулатура пуҫтартӑм. Ӑна пуҫтарма ҫӑмӑлах мар пулнӑ. Кӳршӗсем, юлташсем пулӑшнӑ пуҫтарма. Пуҫтарса пӗтерсен шкула илсе карӑмӑр. Паянхи кун эп мана кунта чӗнсе илчӗҫ юлташсемпе пӗрле. Киноҫӑлтӑрсене те режиссерсем таҫтан инҫетрен шыраман. Вӗсем кастинг ирттерсе Чӑваш Енри ачасенех явӑҫтарма шутланӑ. Ҫапла вара Шупашкарти 59-мӗш шкулти Всеволод Ларинпа Канаш районӗнчи Пайкилт шкулӗнчи Ариадна Кротовӑна тӗп рольсене калӑплама шаннӑ. Ариадна вӑл вӑхӑтра вӗреннӗ четвертый класра, тӑваттӑмӗшӗнче. Вӗсем шкулта хорпа заниматься Вӗсем сценӑсем ҫинче выступать туса юрласа ҫӳренӗ пулнӑ. Ҫак кинора снимать тунӑшӑн питӗ савӑнтӑмӑр. Эпир кӗтмен то, что пире лекет ҫав пек япала. Пурте курасшӑн, пурте этот интересно пурне те мӗнле фильм, мӗнле сниматься, мӗнле пулать. Ариадна картинӑра Малинка рольне вылять. Вӑл каникула яла канма килнӗ Егорпа паллашать. Ӑна хастарскер хӑйӗн тӗслӗхӗпе аслисене хисеплеме, ырӑ ӗҫсем тума вӗрентет. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партийӗ пуҫарнӑ «Шкулти киноуроксем» проект ытти регионта та пурнӑҫланать. Хальлӗхе 37 кинолента куракан умне тухнӑ. Пӗтӗмӗшле вара 97 кӗске метрлӑ фильм ӳкерме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Святослав Петров. Алексей Кокель ячӗллӗ 14-мӗш пленэр вӗҫленчӗ. Вӑл ҫулсеренех ӳнерҫӗ ҫуралса ӳснӗ вырӑнта Патӑрьел районӗнчи Турхан тӑрӑхӗнче иртет. Пултаруллӑ сӑрӑ ӑстисен ӳнер лаҫҫипе ялти культура ҫуртӗнче паллашма май пулчӗ. Кокелӗн тӑван тӑрӑхӗнче картинӑсен галерейи уҫӑлчӗ. Николай Тукмаков пленэра пӗрремӗш хут хутшӑнать. Ачаранах киҫтӗкпе тата сӑрӑпа туслашса ӳснӗ ҫамрӑк тӑван хутлӑха кӑмӑллать. Ял мана ҫывӑх, пӗчӗккӗлех пуҫра уже мотивсем ҫуралнӑ. Как бы уже пусма ҫинче уже кӑтартма пултарайӑп. Халь ял урӑхланать, ку темен каласан та ҫак ҫуртсем уже ҫухалса пыраҫ. 14 пленэрта Турханта 165 ӳнерҫӗ пулнӑ. Раҫҫейӗн тӗрлӗ тӑрӑхӗнчен килнӗ вӗсем. Чикӗ леш енчи ӑстасем те килсе ҫӳреҫҫӗ кунта. Вӗсене пурне те тӗнчипе паллӑ Кокель ячӗ пӗрлештерет. Эпир ӗнтӗ кунта художниксем тӗрлӗ ҫӗртен пуҫтарӑннӑ. Пенза облаҫӗнчен те, Белоруссинчен те художниксем килнӗ. Эпир кайран кашни каҫах кашнин картинине пӑхса сӳтсе яватпӑр, пӗр-пӗринчен опыт илетпӗр тенӗ пек ӗнтӗ. Аякри ҫӗрсенчен чаплӑ ӳнерҫӗсем Чӑваш Ене хӑйсене кӑтартас тӗллевпе мар, чун туртнипе килеҫҫӗ. Шӑпах пленэрсенче тӗнче искусствин ҫӗнӗ юхӑмӗсем ҫуралаҫҫӗ те. Пленэра хутшӑннӑ ӳнерҫӗсем чӑваш халӑхӗн кун-ҫулӗпе, йӑли-йӗркипе ытларах кӑсӑкланаҫҫӗ. Ҫакна вӗсен ӗҫӗсенче те курма пулать. Сӑмахран, ҫак пир ҫинче йывӑҫ ҫурт тата тараса пусӑ сӑнланӑ. Кун пекки ялсенче ҫукпа пӗрех. Кӑҫал пленэр Патӑрьелӗнчи Упамса ялӗнче иртнӗ. Ӳнерҫӗсем кунти шкултах пурӑннӑ. Пӗлӳ ҫурчӗн шӑпи вара пурне те пӑшӑрхантарать. Вырӑнти ертӳлӗх ӑна ҫӗнӗрен ҫӗклеме ӗмӗтленет. Шел пулин те, унта пирӗн шкул ӗҫлемест хупӑнать, ачасем сахал пулнине кура шкулӗ лайӑх ытармалла мар, сӗре ҫухатас килмест. Вот халь пирӗн шухӑшсем ҫуралӗҫ. Мӗнле те пулин ҫак турист маршрутсене кӗртсе ҫак шкула сыхласа хӑварса ҫак шкулта, ҫак ялта тӗнче шайӗнчи пысӑк пленэрсене ирттермешкӗн пысӑк художниксене илсе килсе тата аталантарас шухӑшсем пур. Ӳнерҫӗсен ӗҫӗсем чылай, анчах вӗсене ятарласа вырнаҫтармалли вырӑн пулман. Малашне художниксен сумлӑ ӗҫӗсене ялти культура ҫуртӗнче упрӗҫ. Унта картинӑсен галерейи уҫӑлчӗ. Вӑл вӗренекенсемшӗн те, шкулта вӗренекенсемшӗн те питӗ пысӑк пулӑм. Мӗншӗн тесен вӗсем кунта килсе. картинӑсенче хӑйсене кӑна мар, хӑйсен тантӑшӗсене, хӑйсен тӑван ҫыннисене, хӑйсен тавра, тӑван тавралӑха илемлӗхне кӑна мар, кунта вӗсем географи урокне те ирттерме пултараҫҫӗ. Мӗншӗн тесен кунта Хакасинчен, Хабаровскинчен, Питӗртен, Тутарстанран, Пушкӑртран тата ытти ытти енсенчен пуҫтарӑннӑ. Уявра пленэра йӗркелеме пулӑшнӑ хастарсемпе ӳнерҫӗсене Хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ, картинӑсем парнелерӗҫ. Ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен пуҫтарӑннӑ художниксемпе Чӑваш Енри сумлӑ сӑрӑ ӑстисем тепӗр ҫул та Турхан ҫӗрӗнчех тӗл пулма калаҫса татӑлчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Николай Скворцов. Карменри Микаэла, Евгений Онегинри Татьяна, Сивицкий цирюльникри Розина. Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артисчӗн Мария Елановӑн сӑнарӗсене шутласа та пӗтерес ҫук. Ҫак кунсенче унӑн пултарулӑх каҫӗ иртет. Куракана Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗ премьерӑпа кӗтсе илет. Ҫын сасси моноопера репетицийӗнче манӑн ӗҫтешсем пулса курчӗҫ. Франци драматургӗ Жан Кокто «Ҫын сасси» хайлавӗнче хӗрарӑмӑн татӑлнӑ ӗмӗчӗпе шалти кӑмӑл-туйӑмне уҫҫӑн кӑтартса панӑ. Монооперӑра сцена ҫинче пӗр солист ҫеҫ. Апла пулсан артистӑн куракана спектакль вӗҫлениччен залра тытма пӗлмелле. Кунта илемлӗ сасӑсӑр пуҫне пысӑк ӑсталӑх та кирлӗ. Малтанах ҫав питӗ ӑшри шалти туйӑмсене ярса илтӗн пулсан, пултарма пултартӑн пулсассӑн, кайран вара никам та урӑх еннелле пӑхмасть, итлемест урӑх япаласене. Ҫак тема вӑл пӗр хӗрарӑм кулянни анчах мар, питӗ сарлакан, сарлака пырать. Спектакль 18 сехет те 30 минутра пуҫланать. Уяв каҫӗнче Жорж Бизен пӗр аклӑ балетне Кармен сюита кӑтартӗҫ. Ку хайлав та юратупа ырату туйӑмне анлӑ кӑтартнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Игорь Зверев. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата сакӑр тӑхӑрҫӑ 26 21 пиллӗк 21 21 номерпе шӑнкӑравласа е ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.